What's your name? Ŋkɔ ode, yɛfrɛ wo sɛn, wo din de sɛn? Ofainɛ atsɛɔ mi Ayikwei Sporto. Ayikwei Sporto. Ayikwei Sporto. How many years you dey for the fishing company? Ofainɛ 18 months. Only 18 months. Mikɛɛ gblo be 18 months o. Only. Fishing work is a strong work. Ese gɔmɛ a? Nakai. I will test your pulse. Egbe. Do this, make I see. Ayitey Posinovo. Hewalɛ ni ohiɛ kpoto ya kɛ lɔ. Akɛya fishing. Eh? Ofainɛ ya. O phone number yɛ biɛ, wɔbaatsɛ bo. Oh. Ofainɛ shi miya wo. Kpɔmɔ, bo nɔ ni ewieɔ toi, bo kɛ obɔ wa bi nitsumɔ. Beni deputy bu fai, bo obu fai. Ah! Obu fai tamɔ koko tsɛnsi. Ah! Ofainɛ ya. Ya, ya. Shi bi ɔnɔ ba. Oha mi efu waa. Nɛkɛ nɔ obaaju yɛ lɛ, lɛ mi ya. Ya fi, ole mutu gbanga. Mɛɛ miŋa nyɛ. Oh, hello. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Oku. Oku jeee gbɛi ni. Atsɛɔ mi Oku Akwei. Oku Akwei. Oku Akwei, otee wo da. Tsɔ, mikpɔ amɛyɔɔ daa. Oku park yɛ biɛ. Wɔŋa nyɛ. Wɔŋgbele nyɛ, wɔŋgbele nyɛ. Mɛni nyɛbafeemɔ yɛ biɛ? Ofainɛ, wɔnu akɛ nyɛfee recruitment, wɔbaatao nitsumɔ. Nyɛtaoɔ nitsumɔ yɛ biɛ? Sɛ musi reshuffle. Ɛhɛɛ. Nti reshuffle no yɛde application letters aba. Nyɛbɔ mɔdɛŋ. Munim sɛ adwuma bi wɔ fie ha. Hey! Hold that your fucking white handkerchief. Nyɛbɔ mɔdɛŋ. Tsɔ sɛɛ makwɛ. Mɛtrɔ bakpɔ. Nɛkɛ he nɛɛ, oyɔɔ ya kɛ baanyɛ tsu nii yɛ New Nabado Fishing Company. Ebɛ hegbɛ. No way. Contestant number one. Sorry. Enɛ, mikɛ bo nitsumɔ nɛɛ jeee ŋmɛnɛ. Shi jeee yɛ wɔ ehe nɛɛ mli. Jeee he nɛɛ mli. Ole nɔ ko makɛɛ bo. Misumɔɔɔ ni ofite obi. Bɔɔ mɔdɛŋ ni oya. Yei ni shi owoɔ tsitsi lɛ, ni ashi eko aha bo, ni okɛya shikpaa. Ja he nɛɛ nakai nitsumɔ baanyɛ. Contestant number two. Onɔ na bu ɛ bɔ ni okpala fa. Kɛ agbe loo, be ni loo lɛ baatsɛ shikpɔŋ kpe fɛɛ lɛ lɛ. Omale. Hewɔ wɔnyɛ wɔhe bo. Ni kɛ wɔtee fishing lɛ wɔbabɔ nyɔmɔ. Eh? Nti monka letter no koraa. Bo, wɔgbaa ni, wɔba wɔŋtsɛ nyɛ akɛ nyɛba, nyɛbawa wɔ, wɔtsu nii. Nyɛmɔ wɔ nyɛhe wɔ 2 cedi yɛ wɔdɛŋ, ni nyɛbɔi wɔjɛmɔ. Nɔ ni eho, eho ee. Nɔ ni eho, eho. Ofainɛ nyɛya. Kaabatsɔɔ wɔ nɔ ni wɔfee. Take your white paper. Kɛ wɔmiishɛɛ wɔ, wɔbaanyɛ wɔtsɛ nyɛ. Ofainɛ nyɛya. Nyɛya, nyɛya. Bianɛ wɔtsake wɔjwɛŋmɔ ee. Ah, nɔ ni dɔ mi kwraa ji enɛ. Nyɛtsake nyɛjwɛŋmɔ. Mɛni memory chip kɛ wɔjwɛŋmɔ mli ni etsake yɛ? Nyɛ. Once a dog is always a dog. Wo, wo, wo. Onyɛ ewo. Obaatsu nii yɛ Lampado lɛlɛ mli. Kɛ enɛ. Reshuffle nɛɛ mli. With this? No, ata mɛni hiɛ. No way. Ofainɛ nyɛya. At the count of four, mijo. One, a two, a three. Na deputy, ehiɛ nɔ ko, ebɛ, kɛ okwɛ ni etswa bo nɔ ko. Kwɛ. Kpɔkpɔ nu na bu nɛkɛ ya. Tamɔ mɔ ko ni kpa tsutsu trumpet. Mɛni trumpet? Tamɔ kpoto ni ka ovi. Jamestown Fisherman.